Dicen que es pura suerte, pero nunca miraron cuando de rodillas le pedí a Dios que me diera una seña, que me hiciera un milagro y que iluminara mi camino. Era mucho trabajo y no había recompensa, incluso me llegué a desesperar, pero fui resiliente, siempre tuve paciencia y la cosa se me empezaba a dar. Todos se arriman cuando ven el resultado, pero los que están firmes en el proceso, les aseguro que son muy contados. Yo sigo con los mismos.